Hi, welcome to Sincerely Carolina, where we have conversations with local and international guests about current social issues to create awareness based on expertise and factual information. Remember, you can win fun prizes by participating in the weekly Learn and Win Wednesday quizzes on my Instagram. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, ProFrame Aruba, Neutrogena, and Tropic LA. Social media platforms. So we are live on YouTube right now. So if you're listening live, it's because you found our YouTube link. But don't worry, it will be available on all podcast platforms tomorrow, so you can listen as well. Happy Monday. Before I continue, I hope your weekend was nice. I hope you had some fun time, but also some rest time. I want to say thank you to Sapi Make Studio for allowing me to talk about whatever I want to talk about. And thank you to my awesome sponsors for making Sincerely Carolina possible. Thank you to Lenny Boutique, to ProFrame, Neutrogena, and Tropically. All right, so we have two awesome ladies in-house today. We will be switching over to Papiamento soon. And we will be talking about speech disorders, really, but one in particular that has been... I don't want to say growing popularity, but maybe also a little bit, because turns out that a huge chunk of our population has this condition, choosing words lightly, has this condition, and it can affect people in so many different ways. So I suppose it's time that we shed a little bit more light on this topic. And as I said, we were going to be switching over to Papiamento, so you might have heard the palabra TOS. Vooral den school of den muchanan. So, mi ta bay head on over, mi ta laga boso introduci boso mes, anto, so we can start talking about that. Mi ta bay cuminsa cu Joanne prome. Joanne, new face to the studio. Si. Hello. Hallo, bon tardi. Mi nomber ta Joanne Thiel. Mi ta mama di dos yu muhe y mi yu mas chikito a wòrdu diagnostica cu TOS. Taalontwikkelingsstoornis, Development Language Disorder. Yes. Danki pa te awe y pa ta willing pa comparti. I mean, semper nos a purba di tin conversacionnan un tiki cu tur esnan envolvi. Dus den e caso aki cu un mayor tambe, mi ta kere cu nos tin hopi di siña di e parti ei. So thank you for doing this today. Sí. Hi Crystal, so Crystal's not a new face, but No. hi. Hi. Con bai? Bon, con ta con Bon. Sí. Yeah. Introducí bo mes persona cu no conoce bo ainda. No, no, no. Mi nomber ta Crystal, Crystal van Nes. Mi ta traha desde 2013 na Fundacion FEPO. Awor aki nan cu un H di habla. Esei ta e parti nobo cu nos a añadi na nos logo. Y mi ta traha como, mi tin dos pechi, mi ta office manager, pero mi ta logopedista y un clinical linguist tambe. Dus mi ta traha hopi cu muchanan cu tin trastorno den desaroyo di idioma, mi ta traha hopi cu muchanan cu tin problema di oido. Y ya, desaroyo di mucha semper ta algo cu ta parti di mi pasion y ya mi mi p'esei e vooral e e luna kinan cu ta full e luna di developmental language disorder tos dus mundialmente nos kier comparti tog pa hopi di esnan cu no sa ainda kico e ta. Yes. Mi ta kere ta inderdaad importante pa nota cu Aunke ku e ta e month di awareness, hopi biaha nos no ta bewust di esakinan unless it's like very out there, right? Si ta algo ku mi a siña ku mas i mas tempu, dor ku mi tambe manera bo ta bisa bo ta bira mas bewust i interes den developmental things, ku nos mester un tiki mas exposure to these topics. So, mi ta contento cu nos por have this conversation here, pero hopefully esaki ta spark mas conversations. Mi ta haña tipo di conversations cu mayornan mester tin cu otro durante e dianan aki. Mi ta spera despues di awe nos por share y habri e tipo di conversacionnan aki, pero nos scolnan tambe unda cu mi ta sinti cu ya, nos por tin un tiki mas di these conversations. Mi sa incorpora nan den nos, den nos topics Den nan, nos right? sociedad, Sí. topics, Aha, ja. correcto. Ja. Y asina. Mas hende por haya informacion y busca ayuda ora cu mester. Pero Crystal, conta nos un tiki di kico ta TOS eigenlijk, unda ta con voor, cerca ken ta con voor, con hopi, I don't know, tell us whatever you wanna tell us and then Sí. and then I'll ask questions. Unda pa cuminsa? Nos tin tempo limita, no? Mi sí. Wel, na papiamento nos sa cu e trastorno di desaroyo di idioma. Pero ora bo bay Google TDI, bo no ta haya hopi informacion, door cu na papiamento, hopi hende no sa ainda, dus bo no ta bay haya hopi informacion online. Si bo Google TOS, taalontwikkelingsstoornis, of DLD, Developmental Language Disorder, e ora si bo ta haya hopi di hopi informacion cu bo por usa pa bo mesmo situacion of kisas situacion di bo yiu of di bo alumno den klas, locual ta un developmental language disorder ta un trastorno, un condicion cu bo ta nace cu ne. Dus tin un componente neurologico, parti e por ta erfelijk tambe, dus hereda, tin biaha bo ta wak cu den famia tin mas persona cu tin. Y esaki nan ta mucha nan, nan ta yam'ele un invisible handicap. Y di con nan ta bisa esey, pasobra no tin ningun otro trastorno cu un mucha tin cu ta strob'e den su desaroyo di su idioma materno. Dus esaki nan ta mucha nan cu for di baby caba, nan ta bay ta mucha nan cu tin dificultad pa siña comprende of y siña papia nan idioma materno. Mucha nan cu ta cuminsa papia laat, mucha nan cu tin dificultad pa nan crece e parti di nan vocabulario, dus pa siña palabra nan nobo, ta hopi dificil pa mucha nan. Mucha nan cu tin problema cu uso di gramatica, cu nan ta traha nan frase, moeite pa conversa cu otro hende, moeite pa comprende un hende papia cu bo kico a wordo papia, instruccion nan. Ora nan cuminsa bay school, mucha nan cu hopi biaha tin un comorbidity cu dyslexia, si. Dus hopi biaha bo ta wak cu mucha nan cu un TOS den 50% di tur caso. Tambe ta end up ta mucha nan di ta dyslectisch. Y mucha nan cu no tin ningun otro motibo kico ta stroba nan. Dus nos no ta papia di mucha nan autista, nos no ta papia di mucha nan ADHD, cu tin ADHD, bo no ta papia di mucha nan cu inteligencia cu ta mas, un IQ cu ta mas abou, dus nan inteligencia ta den e IQ range cu nos ta wak como average. E mucha nan no tin problema di oido. Dus e unico problema cu nan tin ta den e siña comprende y papia bo idioma materno. Y mundialmente nan e cifra nan ta mesun cos. Dus bo ta wak cu 5 pa 7% di tur mucha cu ta nace cu e TOS ki nan. Dus den Well, a cada huge klas percentage if you think about it. Sí. Dus den tur klas tin dos mucha cu tin e TOS. Of si bo bay trek un tiki mas verder, na Aruba, 5 pa 7% di tur hende, paso un baby ta bira un mucha cu un TOS. Un mucha ta bira un teenager cu un TOS. Y un teenager ta bira un adulto cu un TOS. E no ta algo cu ta somenta, bo por siña biba cu ne, pesey parti di intervencion trempan ta hopi importante, pero e no ta algo cu un dia pa otro bo no tin ele mas. Dus bo tin cu siña biba cu ne. Ja, dus esey ta in a nutshell, kico ja, un TOS ta encera. Ok. Anto, a menciona parti nan, ja, neurologico, anto cu e posibilidad cu ta erfelijk, hopi bia mi sa cu den e tipo di cosnan aki, no tin mane this one thing cu bo pinpoint, a mane, aha, esaki t'ele, y nos sigui conversando, y menciona cu eigenlijk e proceso pa yega un diagnose tambe por ta hopi lengthy, e tendencia ta cu ta bay wak si di otro cosnan prome, cu ta stroba esaki. Kico ta e criterionan eigenlijk pa por yega na un diagnose di un TOS? Ja. Oficialmente entre, ja, ora un baby nace, bo no sa ainda, pero ja, ora nan bira un tiki mas grandi, te cu 4 aña, eigenlijk bo no mag papia di un TOS. Dus e mucha tin un TOS, bo ta papia di un possible TOS. Y di con berdad, manera cu Carolina ta indica, ora mucha nan ta hopi chikito, ainda bo mester descarta si tin algo otro. Dus e por ta un language delay tambe, cual ta diferente. Dus mucha nan cu, por ehempel, tin problema di nan oido door di infeccion of griep, verkoud, tambe por haya language delays, pasobra nan no a scucha e input di nan mayornan of na school. Dus Den e edat ei bo tin ku bai deskartá promé si e ta un language delay. Hopi biaha un tipo di ayudo ta rekomendá. So tin biaha mayornan tambe mester di coaching kon pa komuniká ku nan yunan i hopi biaha si esei catch up bo ta wak ku mucha ku un language delay tambe ta catch up paso nan tambe ta siña. Pero na e momento ku ban bisa bo tin un mucha ku a pasa den un proseso di intervenshon trempan, el a yega na kuater aña. Tur kos ta en place, mayornan ta papia, e mucha ta bon inteligente, e no tin problema di oido ku por a stroba i tòg ainda bo ta wak, hey, pero e muchanan, e muchakinan no ta bayendo dilanti òf no manera ku bo lo verwagt den su abla. Oké, for di kuater aña bo mag kuminsá pensa riba un tos. Promé ku esei bo por pensa ku e ta esei, pero bo tin ku deskartá sierto kosnan promé. Ok. Awo, mi sa ku esaki ta kon nos lo kier pa kosnan kana, right? Nos a mention before intervenshon trempan, anto nos ta bewust ku no tur ora ta kana asina, anto esei tin hopi faktor ku pakiko no tur ora ta kana asina, e tin e faktor you know, di profesional, finansiero, korekto, por ta te asta ki ruta mayornan ta bai, si nan ta mas pasief òf mas aktivo den nan approach, noem maar op. Kiko ta nos average na Aruba ku muchanan ta haña un diagnose asina? N'e momento Of ki mi sa si nan bo djis bisa fo'i kabes. No, wel esei esei ta un un punto ku awor ki nan nos ke kuminsá traha riba dje, pasobra na Aruba ofisialmente ainda no tin sifra. Dus mi sa ku e logopedistanan ku ta traha ku mucha ku nan nan por sa ok mi ta kere ku esaki por ta un mucha òf esaki ta un mucha ku un tòs, pero no ta asina ku nos tin un test instrument ku ta validá pa papiamentu. Dus esei ta hasi trabou di logopedista na Aruba hopi mas difísil pasobra e tèstnan ku nos ta usa ta validá pa muchanan ku ta abla hulandes, pero eigenlijk ideal Bo tin un test pa muchanan ku ta papia papiamentu. I esei ta algu ku awor kinan nos a kuminsá traha riba un e komienso di kisas un validashon òf sikiera pa nos haña un bista, oke, si e test en bèrdat ta diagnostiká e lokual nos kier haña sa. Pero statistics na Aruba pa locual ta tos, no. Dus nos ta usando e cifranan si cu ta mundialmente. P'esei nos ta bisa na Aruba e no lo ta diferente. Pero na Aruba bo mester wak e diferencia hopi bon entre berdad manera cu bo ta bisa, si e no ta un situacion na cas na unda mayornan ta hopi pasivo of kisas un mucha ta hopi ora riba tablet of e ta bay un crash cu kisas na unda e no ta haña sufisiente stimulashon den su abla manera mester. Dus nos mester ta realístiko, dus ki tin tin sierto kosnan ku por stroba i mi ta kere awor ki nan e desaroyonan for di diferente grupo ta pone ku nos kier tin mihó bista riba esei. Ok. Yes, mi a kabi e e mi tin ora kosnan ta tarda rat pa klik. Pero yo no sa papiando anto mi ta kòrda ku bo a splika Den otro okashon i awor aki tambe ku e ta ègt about bo idioma materno, anto ku esei ta hasi difísil. I esei, mi sa ku esei ta un challenge pa mayoria diagnostic tools ku tin te maken ku social behavior, por ehèmpel, òf ku communication, language, pasobra ku nos no tin ègt tools na papiamentu. Dus bo tin ku to the best of your ability purba translate i manera hasi un equivalent of pa measure, pero of course. I a base di bo observashonnan. Korekto. So, Joanne, boso a pasa dor di un trayectoria, right? Correcto. Conta nos un tiki di, ya, con boso proceso a bai, ki ora boso a dicidi pa reach out, everything you wanna tell us about. Ok. Sí, tur cos a cuminsa ora mi yu tabatin un aña y mei. Wow, ok. Dus cu un aña y mei nos mester a bai Wit Kruis pa un control di desaroyo. Anto nos mester a bai cerca un verpleegkundige cu ta traha na Wit Kruis. Anto e ta e tin su checklist, anto ta puntra diferente pregunta di con e desaroyo di e mucha ta bai. Anto un di nan tabata ta si e mucha por papia. Anto m'a bis'el, bo sa, pa ta sincero e mucha no ta papia, e no ta menciona niun palabra manera mama, papa, awa, etc. Anto m'a bis'el cu ya mi mes ta ripara cu mi yu ta haci hopi zonido, pero e sa e no por echt comunica cu nos. Anto ora esey ta un di e motibonan pakico mi yu a keda bay cada seis luna pa nan sigui controla e desaroyo di abla. Anto mi ta kòrda ora ku mi yu a hasi 3 aña, nos mester a bolbe bishitá Wit Gele Kruis, pero e biaha aki nan a manda mi serka e dòkter di jeugdgezondheidszorg. Anto ora mi a bai serka dje, anto el a wak e file, e ta manera, hey, dikon un mucha ainda di 3 aña ta bishitá Wit Gele Kruis? So normalmente despues di tanto, a bisa despues di 2 aña ya bo no ta bai Wit Gele Kruis mas. Anto e ora mi a splik'é, mi di, ya wak e file, e ku mi yu no por papia. Anto e ora el a bai hasi diferente test, manera wak si mi yu por menshoná kas, outo, etc. I no, e mucha no por a menshoná nada. Anto e ora e di, ok, wel, mi ta bai traha un karta i mi ta bai verwijs bo pa e logopedist di FEPO. Kual te ku e dia djawe nos ta bishitando Crystal. Dus asina ei e proseso di mi yu a bai. Dus hopi, hopi trempan a mi mes komo mayor a Nee, mi kier ripará bisa, aha. ku hey, tin algo no ta bayendo bon. Ya, mi tin un yu grandi kaba, dus ele, mi yu grandi ku 1 aña i mei tabata kanta, papia. Dus Bo por a anto bo ta, kompará. bo sa bo ta wak komo ni ei, kinanan tin algo. Dus Anto, asina. loke ku bo menshoná worry, right? Mayornan ku ta mas pasivo i nos ta wak esei mas biaha ku na momento ku tin, por ehèmpel, un yu mas grandi, tin e tendensia ori, e no ta ku tur mucha diferente by all means, i e no ta ku bo ta kompará den un sentido ku ah, esaki ta mihó òf mas lihé ku e otro, pero pasobra ku bo ta konsiente ku kiko tabata bo verwachting, bo por realisá ora algo ta un tiki mas concerning ku otro, no? Korekto. I ya ku bo sa kis pa hiba e concern ei tambe. Sí. Dus ami a wak esei di biaha. Anto ora nos a bai FEPO, manera, ya mi tin ku bisa hopi eerlijk ku, komo ta bisa, ya mi ta bai serka Crystal, e ta hasi diferente test ku Edeline. Dus mi yu yama Edeline. Anto, bo sa, anto e ta bisa mi manera, mi ta kòrda despues el a hasi 4 aña, anto ya mester kusa kis pa e bai un kleuter, un kleuterschool. Anto Crystal bisa mi, "Ey Joanne, mi ta kere ku bo mester manda bo yu un skol multilingual." Anto ami ta manera, ok, un skol multilingual, ami no konosé yun hende ku ta bai skol multilingual, mi no konosé yun maestra, mi no sa kon e skol ta funshoná. Pasobra mi yu mas grandi a bai e skolnan regular. Anto e ora einan mi ta manera, no, no worry. El a bai bon. Mi ta bai manda mi yu e mesun skol ku e yu grandi. Anto, komo ta bisa? Ku e speransa ku tur kos lo bai bon. I ya, ban bisa ban hasi e storia kòrtiku. Dus ora mi yu a drenta eerste klas, ku e mester haya e idioma hulandes, klar bon, e no por papia su idioma materno bon. Dus awor e tin ku bai papia e idioma, e tin ku bai siña e idioma hulandes. Anto mi tin ku bisa ku e promé trimester, ya, nan ta kuminsá slow, poko poko, e mucha tin ku kustumá. Esei a bai bon. Nan no ta ègt haya punto tampoko. Dus, anto despues a bin e di dos trimester, ya mi a ripará mi yu a kuminsá kai poko atras ku lès. Bo ta traha kuné purba pa e catch up, pero e no ta bai. Despues ora e di tres trimester sí, e ora ei sí, ya, e ora ei mi ta ègt wak. Mi yu a kuminsá haya manera miedu di bai skol, e ta puntra si awe e tin ku bai skol, e bo ta wak e angustia. I mi mes ta sinta kuné anochi, nos ta hasi lès, pasobra mi ta traha, mi ta purba hasi lezen kuné, woordjes, anto mi ta wak ku e no ta bai. E no ta bai, anto ora mi mes a kuminsá desesperá. Anto ora mi ta pensa, no, mi no por laga mi yu den un edukashon ku e no ta pas kuné. Anto asina i nanan mi mes a kuminsá rondia kiko ta TOS, mi a kuminsá lesa mas kos, mas artíkulo over di TOS. Despues mi a bai rondia tambe kiko ta TOS na ingles, Development Language Disorder, i zowel na hulandes i na ingles mi ta lesa ku e mucha mester haya lès den su idioma materno, kual ta loke ku Crystal tabata bin ta bisa mi basta tempu, pero mi ta manda, no. Anto asina i nanan, e ora e nana mi ta kòrda den e último trimester, mi a bisa no, mi ta bai aserká e skol multilingual i asina mi a haya un oportunidat den e último siman promé ku skol a sera. Ah, wow, ok. Dus mi a logra drenta e kura e skol pasobra nos tabata den un pandemia kaminda, komo ta bisa, mayornan no mag di ta riba tereno di skol. Anto mi a bai papia ku un kabesante di skol, di un skol multilingual, mi a splik'é, mi a bin ku rapòrtnan di FEPO. I tambe rapòrtnan di skol, m'a splik'é wak. Akinan ta mi úniko kaminda ku mi ta sinti ku mi yu mester bin pa asina e por desaroyá su idioma materno. Korekto. Dus asina i nan anto ya e no tabata fásil pasobra ora mi a papia ku e kabesante mi bisa mi ya nos klasnan ta yen. Mi ta manda ok. Despues di pero tòg nan mi manda mi telefòn por email i bara siguiente dia el a kòntak mi i despues mi a bai un reunion ku e kabesante i ku e interne begeleider. Anto nan a papia ku mi, anto nan a bisa mi ku esaki no ke men ku bo yu awor a aseptá ainda, dus no kit'é di e otro skol. Anto despues nan a bisa mi ku un kondishon si, ku mi si nan wak algu, dus si nan wak ku mi yu tin algu, mi mester laga tèste. Dus mi no mag di bisa ku no, mi no ke tèst. Mi a bisa ya, mi no tin nada di pèrdè. Mi ta buskando un si kinan, dus mi no ta bai obviamente bisa no. Anto si neinan, mi mester a haña un kontesta riba djabièrnè ku ta e último dia di skol, mi no a haña un kontesta. Oh my gosh. Aha, dus ful e dia ei mi ta tuma ni ok, dus ya. Loga djaluna shete ora mainta mi haya un kontesta si bo yu wòrdu afsetá e mag di ripití e eerste klas atrobe. Ok. Anto asina e nana mi yu a bai e skol i awor e ta un mucha hopi felis. E ta kontento ku e ta bai skol, e ta komprondé su idioma papiamentu, e ta siñando su idioma hulandes tambe mas, dus e ta Catch e e palabranan mas mihó, e ta haya spañó na skol, e ta haya ingles, e ta komprondé su matemátika mas mihó tambe. Claro. Dus e ta bayendo bon. E ta un happy kid awo, promé e no tabata asina. I tambe su último tèst di FEPO a mustra ku mi yu tin un adelanto enorme den vokabulario, Nice. e ta traha su frasenan mas mihó. Dus e ta bayendo hopi bon. Esei ta nos storia te ku awor aki nan. Anto loke mi, ya, loke Crystal a menshoná tambe ta ku nos tin ku siña biba ku tos. Dus tos no ta algo ku, esei tambe ta algo ku awor mas i mas mi a kumsa lesa ku tos, pasobra mi tambe tabatin e presentimiento manera, ah ok, el a wòrdu yuda, el a bai un skol multilingual, kla, ku a kaba. No, no ta bèrdat. E tin ku nos, dus e tin ku siña biba ku tos. Korekto, i bo a menshoná diferente kos ora bo ta splika. Mi djis kere bisa ku en realidad nos ta live, pero mi no por wak e comments. Dus si nos ta hañando comments, I can't see them. Òf mi ta probando dje ora mi ta por wak, pero e ta un tiki mas complicated ku usual. So si boso wak mi na mi telefon, ta pasobra mi ta probando get to y'all, but I can't right now. Pero mi djis kere bisa esei. Pero a menshoná, por ehèmpel, e palabra angustia. I tin ora ku muchanan anto nos tin e tendensia di kasi manera ignorá ora ku nan ta ekspresá esaki, no? Pasobra e ta mustra diferente segun mucha, obviamente, pero e por ta ku, por ehèmpel, e ta bisa ku e no ke bai skol òf por ta e no ta ni bisa mi no ker bai skol, pero e puntra manera, ah, mi dibi bai awe atrobe òf i. Kiko por ta kausando esei? Ku eseinan por ta señalnan. Sa tin ora mayornan tin miedu, ah, por ta ta bully mi yu òf algu asina, pero e por ta gewoon e ku su mes ta struggling pasobra por ta ta sinta den un klas òf rònt di otro muchanan i hende gewoon no ta komprendiendo kiko ta pasando. Sí, bo tin ku bo tin ku imaginá un mucha manera òf òf imaginá anos mes sintá den un klas Anto un hende ta papia un idioma ku bo no ta komprondé. Dus bo ta gewoon sintá, tur hende ta papia un idioma, anto abo no ta komprondé nada, nada, nada kiko nan ta papia. Anto esei ta e miedu ku e mucha ta haya, pasobra ta pensa, ai Dios, awe trobe mi tin ku bolbe bai, mi tin ku bai skucha e jufrou, mi no ta komprondé kiko e ta bisa mi. Pasobra en bèrdat den eerste klas nan ta papia papiamentu, pero e lès ta na hulandes. Anto ya no ta no tin sufisiente tempu pa Traducí tur palabra tampoco. Awor, imagina bo mes, bo vocabulario materno mes ta chikito caba, dus con bo ta bay comprende algo den un otro idioma? Anto, pero ya, mi ta bisa danki na na Dios cu mi a mi a wak, mi a ripara cu cu ya, cu mi yu tawata tin angustia ke kone anto cu mi a bisa no, mi tin cu busca un solucion pa e siguiente aña escolar. Anto loke mi kier bisa tambe ta, loke cu Crystal a bisa tambe ta cu muchanan cu tos tin un IQ normal, dus no kier men cu nan IQ ta abao, dus cu mi yu mi ta wak awor aki nan a keda demostra ke por funciona den un school regular. I tambe Ja, y tambe loke mi kier a bisa tambe ta e parti di tin ora mi ta purba imagina kor mi a lag'é na un skol kaminda e no ta sintié happy pasobra e no ta komprondé. Anto mi ta kasi sigur ku lo mi a pèrdè mi yu pasobra lo e ta un mucha frustrá, lo ta un mucha ku komo ta bisa ta bai haya problemanan di karakter pasobra e no E no sa kon pa ekspresá su mes. Korekto. Anto, i asina e ta bai keda krese, krese, e ta bira, e ta, i pa via di esei e, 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 kon bo ta bisa bo no ta, kon bo ta bisa e mucha ta bira un tiener, anto e, e tin problemanan pa komunikashon, traha, traha, kon bo ta bisa hasi amistatnan. Korekto. I kasi sigur e ta bai un skol i despues dor ku E fundeshi no ta bon, anto e ora ya kaba, ora ku e ta bai un skol mas grandi nan ta bai kumsa tent'é, anto i i tambe kasi sigur e lo por bira un mucha ku ta drop out. Korekto. Pasobra nos no a wak kiko e e e tabata tin. I dus esei pa mi, mi ta bisa wak si tin tin mas mucha òf ku ta pasa den situashonnan asina anto ya mañan Ora nan bira adulto anto ora p'esei nos tin hendenan ku por ta ta kai den depreshon, pasobra nan no por ekspresá nan mes. Anto esei ta algo asina krusial, no? E ekspreshon, pasobra nesesidatnan básiko bo ta haña un manera pa ekspresá i awor ei Cresla ta bisa ku e no ta solamente komprondé speech, dus ku ta wòrdu papiá òf ku nan mes ta bai dun'el, pero e ta stroba bo yori tambe siña lesa, por ehèmpel, siña skibi. Dus e ta bai un tiki mas leu to the point ku bo komunikashon ta inderdat bira hopi mas limitá. Dus si no tin un un ya un intervenshon vooral tempran unda ku e mucha tin tempu pa catch up i unda ku e serebro ta duna mas pa ku esei. Bo ta bai haña tur e na-effectnan ei. I mi kier men di un frustrashon por kousa ku nan no tin gana di sigui bai, por ehèmpel, un terapia òf ku nan no ta bai kier dumei na e afsprakennan hasí pa train na kas, etcetera. Dus definitely mi ta kere ku ku Joanne bo a splika algu hopi nice ku boso por a sta stil tambe i pensa, oke, nos a tuma e ruta aki, anto esaki ta ta tin su Efectonan positivo, pero mesun bon boso mes por bisa y wak, oh my gosh, bon mes, pasobra e por a bay hopi fout tambe to the point cu bo por wak mas leu y pensa kico por ta impactonan ey. Mi ta kere tin ora nos tin e tendencia di no haci esey mucho hopi. Esey tambe mi kier a bisa tambe ta cu e acep pa como ta bisa ami ta kere cu ora cu mi yu tabata tin tres, cuatro, cinco, seis, Te den e eerste klas na e e otro skol ami ta kere den momente ainda mi no a apseptá ke tabata tin tos. Mi ta kere ègt ora mi a wak mi yu ta struggle, ègt ora mi a wak ku e koki no ta bai, anto mi ta kere ora ei sí mi a ègt apseptá. E ta asina mes ku mi tabata open, asina mes ku mi a wak e hopi trempan. Pasobra bo ta ta semper bo ta ta open pa Tur locual mi ta ta tin di conta. Y apesar y mi ta kere esey ta un les pa nos tambe cu e e parti di aceptacion dus cu un un mayor bo bo por paso e e ta no solamente mucha cu tos pero tambe muchanan cu ta nace cu problema di oido e ta normal cu mayornan mester bay door di un proceso di aceptacion y tin biaha nos tin e e e pech di logopedista dus nos ta wak e resultado y nos ta bisa e mayornan ah pero e no ta cuadra cu e milestones dus esaki ata aki bo bo pakete di consehonan pa haci na cas sin cu e mayor a cuminsa acepta cu tin algo ta going on y mi ta kere esey ta un parti cu cu ta bay ta hopi importante na Aruba dus na Fepo por ehempel nos no tin un trahador social pero Nos mes ta purba di papia ku mayornan i. Crystal tabata manera un trahadó sosial pa nos. Diferente pechi, pero pero no tur ora e ta e ta fásil. Korekto. Sí, sí. I mané mané Joanne tambe a bisa, dus si si komo mayor bo no ta aseptá e ora ei mas ainda komo mayor e ta bira difísil pa tuma sierto sierto pasonan i i pa un mucha dus un di e e Karakterístikanan bèrdat di muchanan ku tin un tos ta ku nan ta isolá nan mes. Pasobra nan ta ripará esaki ta mi weak point di for di un edat Hopi chikito caba mi ta wak esey. Dus nos ta haya basta mucha cu ta wordo referi door di Wit Gele Kruis. Tin biaha muchanan di 2 aña y mei, 3 aña. Berdad no ta papia ainda. Y e ori, dus mi ta wak un mucha den mi office y mi ta cuminsa observa, pero na un manera hopi spelenderwijs. Dus pa mi no pone e presion, pasobra tin mayoria mucha, na momento cu nan sinti e presion, cu awo mi tin cu bay papia, nan ta shut down. Y tin biaha bo tin full un sesion, si esey pasa, bo a perde un mucha den e sesion einan. Dus bo no ta bay observa e mucha mane cu kisas e ta na cas of den otro situacion. So el a sinti su mes den e situacion bou di presion pa hasi algo lo cual e sa cu e no por of e no por bon ainda. Y p'esey e coaching di mayornan ta asina importante. Paso hopi biaha toch nos ta biba den un sociedad na unda mayornan hopi biaha ta puntra, pero bisa esaki of bisa algo of awo puntra mami den forma bon. Dus y net esey eigenlijk bo no mester hasi. Dus e parent coaching ta encera con ta comunica cu bo yiu na un forma natural na cas, cu toch sin cu e mucha sa e ta siñando su idioma materno. Y dus pa e motibo di berdad, isolacion den klas, mucha nan por bira hopi keto, nan por stop di comunica den crèche caba, pasobra nan no por y nan ta sinti kisas e presion. Y make friends tambe ta moeilijk, paso mal comprendimento entre otro muchanan den klas. Y p'esey hopi mucha cu un TOS tin e mesun caracteristicanan cu, por ehempel, muchanan cu ta autista. Pero nan no ta autista, nan tin cierto cos, nan ta cera nan mes, pasobra nan no por comunica. Nan no por siña nan idioma materno. Dus, hopi biaha, bo tin muchanan cu un TOS, cu kisas a mal, a wordo mal diagnostica como un mucha autista. Dus, esey tur ta cosnan pa nos tene cuenta cu ne. E ta un, ja, un topico hopi delicado. Si, y mi ta kere cu esey tambe ta haciele extra complica y delicado, no? Cu no tin manera des one tool cu bo ta, ah, ok, esey ta sigur, that's it. Pero bo ta pasa door asina hopi trial and errors y locual cu Joanna a bisa awor, right? Cu aunke cu bo ta den un trayectoria basta largo, cu bo mes a, bo sabi, bo realize, tin algo cu mi ta haya ta questionable, laga mi bay figure it out, bacana bo camina tur cos, pero hopi biaha, toch hopi mayor den e proceso ey tin e mentalidad cu mane, of no mentalidad, pero hoop, cu gewoon whatever it is, nos bay figure it out y ta just algo cu mester fix y komt goed, right? Si. Anto, mi ta, si mi ta scucha con e proceso pa TOS ta cu ta largo y cu constant bo ta mane, ah, ok, bon, por ta ta bay ta esaki, so nos bay test esaki. Ok, no, ok, no ta esey. Ok, so nos ta pensa cu por ta nos tin cu test pa tal tal cos. Ok, no, tampoco. Ok, nos ta bay check tal y tal cos. Anto, ey bo ta keda den un trayectoria y como bo ta menciona, bo por ta open, paso cada biaha bo kier ta open pa whatever comes next, pa e answer, pero te ora cu e bo yega na un answer, e ora bo cuminsa cu e proceso di aceptacion di whatever contesta esey ta. Dus mi ta kere cu bon mes, cu den e caso di Joanne, Joanne toch ta hopi open pa scucha y papia, paso en realidad ta cu hopi mayor no ta open ni in the first place. Si, pero man, ami ta bisa, no, cu semper bo ta keda cu e hope cu manera bisa un switch ta bay on, anto ah, e ta papia bon di biaha. Eigenlijk esey ta en como ta bisa y p'esey hopi biaha tambe bo ta, ja, mane bo ta wara tambe te mane eerste klas ta einan bo ta mane ok, e ta bay e por sigui e trayectoria aki of an, ja, den e caso aki mi a yega na un punto cu no, mi mester a busca un otro solucion. So, e no ta bay aki nan no ta bay bon. Ja, y loke mi kier a bisa tambe ta cu esey ta storia di nos, di nos, pero por ta tin muchanan y fonan cu tambe tin un storia y por ta tin mayornan awo cu ta scuchami y ta bisa, ah, Well, mi yu tin ku bai un skol multilingual. Pero no tin hopi skol multilingual na Aruba, ta dos so tin. Ta dos skol multilingual so tin. Ma pensa ku tin mas, mi ta kòrda ku nan a kuminsá ku un pilot project, pero awor mi ta skucha ta dos so, a mi ta den mi kabes mi ta tin ku nan tin mas. Tin un, tin, tin, si, tin e e proyekto di SAM si, pero e ta so te den den kleuter e ta introdusí, dus nan no a sigui kuné den eerste i e otro klasnan. Anto ya, esei tambe ta algo ku komo mayor ta concern mi, pasobra mi ta bisa por ta tin mas mucha ku No por ni drenta skol. Exactamente. Anto kiko ta pasa ku nan? Ya. I nos tin dus dor dor ku dus den den mi trabou mi ta haya oportunidat pa bai diferente skol i for di diferente skolnan nos ta i kleuter mas bien Nos ta haya tòg e e preokupashon ku jefrounan di skol tambe ta wak hopi mucha ku ta drenta eerste kleuter ku no ta papiando ainda pa kualkier motibu. E motibu nan no sa, nos no sa, pero e ta un echo si ku ku mayoria di e jefrounan ta wak e komo un preokupashon hopi grandi ku na Aruba aparentemente tin hopi mucha na e edat ei ku ta drenta kleuter ku no ta papiando òf no ta papiando bon ainda. Ya. Anto Mi por imaginá ku komo edukadornan bo ta verwagt ku nan ta drenta ku un sierto nivel di di ya komunikashon verbal. Anto awo no tin esei, anto na momento ei tambe hopi di e e jufrounan i e meneernan den kleuter ta haña nan mes ta playing catch up. Anto wak si E mucha aki e ta bai dilanti si of no. Anto purba figure out kua mi ta bai meld, kua no. Kua mi ta bai tene un konversashon ku e mayor si of no. Tambe, si. I e ora bo ta bo ta yega na e, dus tin diferente reto ku nos tin, no? For sure, for sure. I e retonan hopi grandi. Dus un di nan ta bèrdat, oke, mi yu ta bayendo kleuter of e no a bai kleuter ainda, e no ta papiando, awor kon pa yega na un logopedista? Dus na Aruba bo tin e problema ku no tin hopi logopedista. I banda di esei logopedie no ta den e pakete básiko. Dus mayoria mayornan mes mester paga òf nan nan mester bai riba un lista di espera na skol mes pa haña logopedie di skol, pero esei tambe tin su su lista di espera, su tardansa. Dus di di tur dos banda bo ta bisa ku nos mester di hopi mas resources na Aruba pa yuda muchanan ku tin problema pa siña nan idioma materno. E resourcesnan ku awor kinan nos no tin. Dus si bo yama kualkier di e logopedistanan ku ta traha na e mesun praktijk, nan tur ta bisa ya, pero nos tin lista tòg di espera basta largo. Dus mayornan mester warda i sin ku nan sa kon pa yuda nan yu bai dilanti. I esei ta un preokupashon hopi grandi. I e gap e ora tambe no. Si bo a pasa por ehempel nos a papia ku un un GZ-psycholoog di respaldo anto ya den e kuadro di mental health pero un di e kosnan ku el a toka riba dje ta e gap ku ta wòrdu krea den e área aki ku si bo no tin e meansnan finansiero por ehempel pa por haña un ayudo mas lihé mientras ku Bo ta den espera, gewoon e gap ta keda crece, dus e gap pa e mucha, pero riba dje tambe bo ta haña otro challengesnan cu no necesariamente ta financiero, pero gewoon capacidad. I mean, even si tur hende lo por a afford e logopedistnan, no tin lugar pa nan tampoco. Y y e logopedistnan ta traha cu tur tipo di, ya, necesidad cu un mucha lo mester. Si mi ta kere si mi ta wak por ehèmpel kon tambe mundo ta kambia no kon development ta kambia Crystal ta kompartí esaki ku mi pero por ehèmpel nos a wak ku e developmental milestones nan ku ta wòrdu usa a wòrdu kambiá i eigentlik nan a bira un tiki mas laks. Ya, a mi no ta di A mi no ta di Como logopedista, mi no ta di acuerdo cu e milestones. I mi ta sigur cu tin hopi research cu a bay den con nan a yega na esey, pero mi ta sinti nos ta shifting cu un realidad cu mi no sa si e ta casi i. Por ta mi ta bai traba tenchi. Pero mi ta almost sinti ku ta un tiki floho di e veld, right? E veld collectively, no no logopedista so, pero gewoon e veld collectively ku ta ok, so nos no ta bes ta investir mes hopi tempo den muchanan mas, so nos por just shift e milestonesnan en bes di traha mas duro riba e e e parti promé den e stimulashon. Mi ke men I e nota ku muchanan no tin kapasidat, I mean, bo ta wak muchanan for di hopi chikito, nan ta siña kos asina lihé, ku nan ta bai om ku teknologia ku ta gewoon inkreibel, ku bo duna un adulto e mesun aparato, nan no ta yega. Entonces, nota ku e kapasidat no t'ei, pero kon nos ta hinka e tempu pa stimulá esei, anto Crystal huntu ku mi i algun otro hende nos ta den un plataforma, por ehèmpel, unda ku nos ta ègt pusha esaki ku eigenlijk bo sa kon bo ta bai pusha bo komunidat pa stimulá esaki, pa ta open, pa pa ripará. Pasobra na momento ku bo ta pendiente, bo ta bai ripará si algo no ta kanando manera ku e normanan ta bisa ku e ta kana. I no nesesariamente kier men ku esei ta algo malu kaba, pero ku bo por aktua riba djele mas lihé posibel. I so be it, si tin manera un. Un switch ku ta pasa, great, pero i si no tambe great, pasobra ya lo kuminsá haña e sosten ku ta tin mester. Korekto. Ja. Dus mi I, ta, i, i no sí. solamente e mayornan, mi ta kere tambe paso tin biaha bo tin bèrdat profeshonalnan wak. Ora un mucha tin 18 luna, ya kaba bo ta verwagt un sierto kantidat di palabra ku e mucha por bisa. Juist. I tòg bo sa bo ta keda haña mayornan ku ta bisa ku e dòkter di kas ta menshoná ku nò, pero bo sa òf e ta un mucha hòmber òf bo sa sigui warda bin bèk aki seis luna, miéntras ku un Seis mucha luna na edat ei. Ta hopi Ta den bida hopi. di un mucha. Miéntras ku ku 18 luna ya kaba bo mester verwagt segun e milestones ku ya kaba un mucha por bisa tanto palabra. Juist. I si e no yega na e Ta un señal. milestonenan, e ora ami ta bisa ku 18 luna ya kaba, no ku abo ta bai traha direkto ku e mucha, pero e mayor mester di tools kon pa sigui ku e yu na kas òf den krèsh. I na e momento ku un profeshonal bisa, no, dus mi tabata tin mayornan den pasado ku a bisa mi ku bo sa mi ta sinti sòri ku eigenlijk mi a skucha di mi dòkter. Pasobra awor aki nan mi yu tin 3 aña kaba i e no ta papiando. I ora nan ta bai sinti nan mes mal. I ora ami ta bisa, pero ya abo komo mayor tin biaha bo ta buska e toolsnan, pero komo sosiedat hendenan mester bira konsiente ku komunikashon ta algo ku na un sierto edat bo mag verwacht tantu palabra. I si un mucha ta laat, maybe bèrdat e mucha ta un late talker, it So be it. happens. Juist. It happens, pero buska sikiera un evaluashon. I esaki ta algu ku bèrdat ta ongeveer un aña pasá nos a tene konversashonnan similar i nos ta keda ripití sierto kosnan. I mi ta papia hopi riba e top e tópiko di development, developmental disorders i development, child development eigenlijk in general. Anto algu ku nos ta wak over and over again ta esei ku komo komunidat, komo sosiedat, nos kultura tin e tendensia di ta un tiki floho. Anto e ta inkreibel pa wak tambe kon e ta transendé tur nivel. Anto e ta kasi manera wòrdu frowned upon ora ku un mayor ta haña concerning na un 18 luna, right? Keto bai i mi ta haña inkreibel. Un aña pasá mi a menshoná esaki i nos ta un aña despues i ainda mi ta wak e tipo di pregunta aki ku hende ta yega na bai riba un social media, por ehèmpel, pa puntra pregunta. I mi tin ku bisa si ku un aña despues ku mi ta bolbe menshoná esaki, mi ta komprondé un tiki mas di otro bandanan tambe dikon manera bo a kaba di menshoná ku ta pasobra ku por ta anan juist ta sinti ku manera no bo sa ounke ku bo bai un dòkter ounke ku bo a papia ku otro hende i nan ta bisa mi no no wòri ta floho e tòf algu asina mi ta tòg sinti keda ku e concern komo bo ta keda ku e mayor. concern. Dus awor ke mi ta pensa ku por ta e hende ku ta post bèrdat por ta e no a yega na e profesional, pero ami ta love reading comments, dus leu leu mi ta echt bai den e shen comments nan ku tini i mi ta wak ku por voorbeeld hende ta bisa pero ah señora of meneer, esaki no ta kos pa bo puntra aki riba ku tambe ta mi mentalidat ku mi biaha, bo mester puntra un dokter i tin ora nan ta kontestá pero mi a bai kaba ta dos biaha mi a bai i mi a ekspresá e concern i e ta bisa mi no worry pero tòg mi ta hañ'el apart. Dus mi ta haya ku we have to do better komo community tambe i mi ta kere ku nos por dor di share concern, pero tambe normalisá hopi mas kos, komo komunidat aseptá ku tin un porsentahe eigenlijk hopi haltu di nos komunidat en general ku por tin algo diferente. Pero whatever it is. Pero tin, pero ja, pero kon kier bisa ku nos komunidat no ta tur hende sa kiko ta TOS. Aha, pa kuminsá. Pa kuminsá. Dus ora e nan por ta tin mayornan ku por ta berdat lo a ripará algo, pero nan ta manera, no, nos ta warda. Pasobra nan no sa. Ku e ta un posibilidat mes. Korekto. Juist, nan no sa ku e Esei, ta. Anto, esei eigenlijk ta e meta tambe awor ku nan di FEPO, ku pa asina nos laga sa, laga e komunidat sa ku tin TOS i ku si abo tin un concern aserka bo yama FEPO, pero tambe mi a wak tambe e logopedist, e otro logopedistnan, ya Safarai mi a wak, ku nan ta ègt bezig ta kompartí riba social media ku si mayornan tin concern ku mucha di 4 aña ku no ta papia bon òf no tin un vokabulario ku ta na su edat. Ku nan por bai einan i hasi sierto testnan i asina einan nan por haya nan diagnóstiko si e ta TOS òf e ta algo otro. Sí, paso sin falta tur logopedista na Aruba nan sa kiko esaki ta i nan por traha ku muchanan ku tin un TOS. Lo kual FEPO kier kuminsá hasi awor akinan, nos ta traha huntu kaba ku Wit Gele Kruis. Dus nos ta wak hopi mucha den e edat bou di 4 aña. Awor akinan nos kier kuminsá enfoká mas riba e parti di intervenshon trempan. Dus e parent coaching, pa kual nos ta bai spesialisá, nos ta spesialisando nos mes kaba. Nos a firma un memorandum of understanding ku Kentalis na Hulanda, kual ta un organisashon na Hulanda ku tin sentronan audiológiko, skolnan cluster 2 ku ta spesial pa muchanan ku entre otro TOS. Nan ta duna e coaching na mayornan i nos a pensa, ok, ban aserká Kentalis pa wak si nos por haña un kooperashon huntu ku nan pa asina nan por profeshonalisá nos den e área di TOS i intervenshon trempan i tambe un parti di muchanan ku tin problema di oido, dus pasobra nos ta kuminsá traha mas i mas ambulante na unda e mucha ta ubiká, na skol òf na kas. Pero e meta di FEPO ta pa nos bira un sentro di evaluashon i parent coaching pa lokual ta muchanan ku un TOS. Nos a hasi eigenlijk pa bes pasobra nos ta understaffed, ke men pa kuminsá, nos no tin hopi hende na FEPO. Nos tin un logopedista kual ta ami partí den dos. Bo tin un persona ku ta hasi test di oido. Awor akinan nos ta den e proseso di haya dos persona for di den enseñansa ter beschikking, ku tambe ta bai profeshonalisá huntu ku nos. Pero nos a pensa, bo sa, nos ta djis hasié, nos ta kambia nos nòmber, nos ta pone e H pasobra nos ta tin e logopedista kaba, pero nunka el a reflekshoná den nos logo. I nos ta djis kuminsá and the rest will follow. So think it and it will follow. Dus awor akinan nos ta djis kuminsá kana e kaminda, krea konsientisashon i we take it from there. I nos ta wak kon e lo, ja, e ta sigui bai. No, i mi ta haña great. I manera Joanna menshoná, e tipo di konversashonnan aki, no? Ripití gana eigenlijk. Bo tin ku djis keda kombersá daarover, kombersá daarover i keda menshon'é. I aunke si e no ta stick ku nan ta kòrda spesifik aki ku e por a ta, pero ku nan sa in the back of their minds ku e por ta algo. Anto, ah, nan mi bai figure out kiko ta. Anto, esei ta e idea ku ora ku nos a tene konversashonnan asina, mi ta bisa, jammer genoeg, nos tin e tendensia ku nos a bai skucha kos òf wak kosnan, òf por even lesa di kosnan na momento ku ta afektá nos kaba. Pero mi ta enkurashá hende pa tòg basta go un tiki out there, lesa un tiki, manera p'esei mi ta bisa, no, riba un luna unda ku nos por hasi uso òf riba fechanan ku ta e dia di. Ami anto mi ta hasi mi best di purba kompartí mas informashon ku ta posibel riba mi socials, pero mi ta encourage otro hende tambe pa hasi el, pasobra you would be surprised kon e por nèt touch un hende ku tòg ta buskando algo, un informashon. Anto e ta sa kon pa yega na djele, anto pa nèt share algo ku, ay, bèrdat, por ta e por ta esei, ay, nunka mi a pensa riba tal. cos. Dus mi kier pa nos pensa cu nos tin un responsabilidad eigenlijk pa nos comunidad, pa haci otro mas bewust, pero tambe ta tuma mayornan y personanan nan mesun experiencia pa kier bin anto conta nan storia, no? Y conta nan storia den diferente forma, den diferente plataforma, whatever way nan ta sinti comfortabel, pero door sharing that knowledge, hopi biaha otronan por siña y bay dilanti. So thank you for that. Alright, mi kier puntra bo si tin anything else cu bo ta pensa ta hopi importante pa mention of cu bo kier pa hende keda cu ne in mind. Locual, dus un cos chikito cu kisas nos no a comparti ainda, ta cu hopi biaha muchanan cu ta end up di tin un TOS, ya caba den e prome aña di bida por tin cierto caracteristicanan, cu despues bo ta puntra mayornan y nan mester bay pensa back. Por ehempel, hopi biaha nan ta babynan cu ta babynan keto. Dus no, nan no ta babynan cu a babbel hopi, y si nan ta babbel mes, nan no ta tin hopi variacion den nan babbel. Dus e ta hopi monotoon, mo di bisa. Hopi biaha ta babynan cu nan a kwijl hopi, dus scupi cu ta sali. Nan no ta nan ta muchanan cu tin biaha no ta parce di tin mucho interes pa stem di nan mama of nan tata, dus bo ta wak cu nan no ta focus mescos cu otro muchanan, dus bo ta wak e overlap cu muchanan autista, no? Dus pesey tin cierto cosnan cu ta ta señal mescos. Cu tin un diferencia Cu ta of tin señal algo. Cu por tin un síntoma, pero e por kiermen diferente cos. Dus voor die semper mi ta puntra mayornan, tempo cu bo yu tata un baby, e tata un baby cu tata vocalisa hopi, of e tata hopi keto, e prome palabra, cu cua edad el a cuminsa papia, cua edad el a cuminsa combina dos frase, of dos palabra den un frase. Dus voor di chikito caba, ami ta bisa pa mayornan, si bo tin un duda, abo como mayor ta experto di bo yu. No ta ami como logopedista, no ta e como dokter di cas, e mayor ta experto. Y si bo tin cualkier duda, ni mas cu cu hende ta bisa no warda of no, bo sa ta ok. Mas cu nos no tin suficiente echt draagkracht kinan pa por yuda tur mayornan, sikiera purba busca informacion online of yama un logopedista djis puntr'e of wak manera cu bo ta menciona, si bo por haya un checklist di e milestones na online y purba e ora yega na un educacion pa bo mes y pa wak, ok, pero con anto con mi por yuda? Nos na Aruba nos ta bezig pa wak con nos por reach out na e mayornan. Nos no tin nan ainda, pero esey mi kier bisa. Dus abo ta experto di bo yu, si bo tin cualkier duda, purba di busca un evaluacion, purba di busca informacion. Mi ta esey un very important punto cu mester keda ripiti, right? Cu bo ta keda e experto di bo yu. Dus track it if you have to, si bo ta sinti cu local bo ta bisa sure no ta bezig ta scucha bo, skibi un caminda, not'e, grab'e, whatever it is, pa bo por tin suficiente informacion cu na momento cu bo ta yega na un hende, bo por verantwoord bo preocupacion. Pasobra cu manera Cristo ta bisa, hopi a lista di espera ta largo, pero mi ke men hopi bia cu un dokter di cas mes bijvoorbeeld ta 5 10 minuut bo tin cu nan, anto mi ta kere tin ora ons verwachting nan ta hopi halto pa cu e 5 10 minuut nan ei tambe, kiko nos por saca afo. Nan no conoce e baby, por tanto net e ora ei e baby haci tres diferente sonido, right? Of el a bisa tres palabra nan cu e sa. Anto bo ta ah, dus mi ta kere ta hopi importante pa track y lesa, anto papia erover cu otro hende, comunica cu otro hende, anto wak si otro hende por ta a tin un experiencia similar pa nan por yuda cu ne. Joanne, anything else? Si, dus loke mi kier bisa ta, mi ta spera e storia di mi, e testimonio di nos por yuda otro mayornan cu ta den un limbo y no sa kiko nan yu tin, y mi no ta papiando solamente pa muchanan cu ta chikito, dus 5, 6, 7 aña, pero tambe muchanan mas grandi, tieners, por ta bo yu por ta tin un karakter fastioso ke kone nan, anto e ora bo ta mane, hey, E tin un tiki problema pa expresa su mes, anto e ora ei tambe lo ta bon pa yama un logopedist y laga check si e tin tos. Pasobra por ta e tin algo pero abo no sa. Abo ta pensa cu ah no esei ta normal of esei ta su karakter. Anto ya, dus busca ayudo. Dus si bo ta echt sinti cu tin algo, busca ayudo, puntra rond. Y tambe loke Crystal a bisa tocante e checklist, mi sa cu den e bukinan di Wit Kruis tin manera diferente con nan skibi con e desaroyo di baby ta bay y nan caba bo por lesa, ban bisa ora cu tin un aña y mei cuanto palabra e mucha mester of por cuminsa bisa caba. Dus ami esey ta mi conseho y ami ta spera cu mi storia por yuda mas mayor. Y tambe school, pasobra tin maestro tin ora por ta nan no sa. Correcto, correcto. Thank you so much pa boso conocemento y Danki tempo, pa host nos. informacion. Anytime, ay, mi ta haya masha leuk mes ora cu bo ta reach out or anyone si bo ta pensa tin topiconan importante cu we should be discussing, please do let me know y si mi ta haya cu inderdaad you are right, then we will discuss it. Pero un biaha mas danki. Sorry pa e delay cu nos a tini. Obviously bo ta rewatching, you have no idea. But if you're just listening, pero nos a tin un delay. Parece cu globally tin un issue cu Facebook, pero we were live on YouTube y no worries, we will be available, or we are available if you're already listening riba podcast platforms. Share with others. You would be surprised e ayudo cu esey por ta. Dus si bo ta haña cu nos a share valuable information den e episode aki, share with others. Si nan no tin tempo pa por ta sinta wak e episode, claro cu nan por scucha e episode while nan ta getting ready mainta. Esey ta mi favorite time pa scucha podcast. Den auto por ta, aha. Bo ta hinca bo headphones of bo ta pone riba bo speaker, whatever it may be, pero tin hopi informacion valioso. Mi ta sigur ku bo saka afó di e episodio aki. Thank you so much. Un danki un biaha mas na Sapi Mix Studio for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Mi ke kòrda boso tambe ku boso por tune in on Wednesdays riba mi Instagram pa Learn and Win Wednesdays. Nos bai purba di hasi un quiz based upon today's information. Fun prizes every time. Danki na Lindy Boutique tambe pa mi awesome outfit of today. Anto thank you to my other sponsors, Proframe, Neutrogena, and Tropical I will see you again next week. Or maybe the week after. Anyways. Yes. Mi ta hopi druk. Mi no sa si boso ta follow me, pero mi ta tiki druk. So I might take a break next week. E luna aki ta tin cinco djaluna. So I might want to take a break next Monday. Anyways. Thank you so much and let me know if you have any questions. Ku mi por manda pa Crystal of pa Joanne, ku nan por contesta afterwards. All right, see you again soon. Maybe next week. Bye. Well, that was fun. I hope you learned a new thing or two during this episode. Remember, you can win fun prizes during Learn and Win Wednesday quizzes on my Instagram. Share this episode if you loved it, and I will see you again next week. Bye. Sincerely Carolina is powered by Lindy Boutique, Pro Frame Aruba, Neutrogena, and Tropic LA.